Wawuconcentrate kumntu obhinqileyo. Hayi nantsika, kuma kwanto, kutshabha kwanto, kunjalo nje. Ucinga uba uzawuthi phuhlwa amehlo ujonga naye apha endlini, uloku ujonga naye. Heyi, thatha ibhatyi yakho uyigxayegxile, umshiye apho. Kukuba uyaphi noba uye emankazaneni, kunjalo nje, ukuyophozisa intloko le yakhe, ungasoloko ujongene naye apha endlini. Ndithi wawuconcentrate kumntu obhinqileyo xa nibhidele, kuphela nemali le apha empokothweni kuwe, ngoba ubhizi uloko ingqondo yakho isoloko ijikeleza yena. Yonke le nto inixabanisa apha endlini, upholile yena, ucoba iinzipho zakhe, wena unentloko ebuhlungu, kume yonke into, kuma kwanto, kushifte nesihlwele sikushiya apho, ngoba siyakubona uba lo mfazi uyaku-overloada ntana, ungapha kwakho. Tyhini, ifana nale nto yalombhejo, ifana nayo. Ucifa inoba xa ubheja umntu ongumama, Ucifa xa ubheja umntu ongumama wakha ifuture yakhe. Hayi, ayikho loo nto leyo. Tyhini, hayi, hayi, ndimnikile imali, hawa, ndiyayakha ifuture yakhe. Soze uyakhe ngemali yombhejo tu. Ifana nento ubheja umntu ungenayo nomntana kuye, awunayo nosana kulo mntu, qhathwa umhla nezolo. Hayi, siphumile, bendinaso, saphuma, zide zane. Heyi, heyi, vuka, vuka apha emaqandeni mfondini, khawuvuke mani. Tyhini, ye madoda, bheja umntu oqonda uba unaye umntana phaa kuye, ninomntana kunjani, ayilolahle, ngumntana akho, nawe uyambona. Tyhini, andakhe ifuture yakhe.